Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin menggelar sosialisasi penyadaran publik pencegahan tumbuh wan berkembangnya permukiman kumuh di ruang pertemuan Rumah Susun Teluk Layan, Banjarmasin. Fokus utama sosialisasi ini untuk sinkronisasi pemahaman mengenai pentingnya mencegah tumbuhnya permukiman kumuh di tingkat kelurahan hingga ke tingkat warga. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin menggelar sosialisasi penyadaran publik pencegahan tumbuh wan berkembangnya pemukiman kumuh di ruang pertemuan Rumah Susun Teluk Layan, Banjarmasin, mulai 2 hingga 3 Desember 2024. Kepala Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin, Chandra Iriandi Wijaya, wayah takuni Prima TV baisukan Selasa 3 Desember 2024 memadahakan, fokus utama sosialisasi ini adalah untuk sinkronisasi pemahaman mengenai pentingnya mencegah tumbuhnya permukiman kumuh di tingkat kelurahan hingga ke tingkat warga. Langkah konkret nang perlu diambil adalah mempercepat penanganan rumah kada layak huni serta mencegah potensi kebakaran di kawasan permukiman. Menurut Chandra Iriandi Wijaya, data terbaru menunjukkan bahwa sejumlah kawasan di Banjarmasin berada dalam kategori rentan kumuh akibat nang ditimbulkan meningkatnya kasus kebakaran di wilayah padat penduduk dalam kurun waktu 3 tahun ini. Ancaman ini kada hanya merusak infrastruktur, namun mempengaruhi kualitas hidup warga. Jadi, alhamdulillah pada hari ini Dinas Perkim dapat melaksanakan sosialisasi terkait percepatan penanganan rumah tidak layak huni dan pentingnya proteksi terhadap bahaya kebakaran di kawasan permukiman di Kota Banjarmasin. Jadi pada hari ini narasumber dari Nasdem Pak Reddy, didampingi tim dari bidang pendidikan Pak Agus. Jadi tentunya dengan acara ini tentunya harapan kami adanya percepatan dalam penanganan kawasan kumuh di Kota Banjarmasin. Nanti akan disampaikan materi-materi tersebut kepada kawan-kawan di kelurahan, kawan-kawan di PKM, sehingga tentunya dapat terjadi sinkronisasi terhadap pemahaman untuk penanganan kawasan kumuh dan proteksi kebakaran di Kota Banjarmasin. Demikian. Chandra Iriandi Wijaya berharap melalui sosialisasi ini maka dapat ditekankan pentingnya kolaborasi lintas sektor sebagai bagian dari strategi jangka panjang. Pemerintah kota pun merancang rencana kerja terpadu untuk mendukung pembiayaan renovasi rumah kada layak huni melalui bantuan pusat maupun daerah.